Dduw, disgyn arnom ni. Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi. A'n aelodau yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. It's lovely to see you all this morning and to welcome you to this morning's worship and the morning service. And we begin with very, very apt words. Rhif yr wythfed, number 8. Dewch bawb sy'n caru enw'r oen, deffrown a lluoedd can. I frenin calon saint rown fawl, ymgrymwn oll o'i flan. Rhif yr wythfed. Fe ddaw ein darlleniad y bore yma o lyfr yr actau, llyfr yr actau, ac adnod pennod yn hytrach 17. We are in the 17th chapter of Acts, on page 384 of the bilingual testaments, starting to read at verse 16, yr unfed ar 15, Paul yn Athen. So we begin reading at verse 16 of the 17th chapter of Acts, and then reading to the end of that chapter. Paul yn Athen. Tra oedd Paul yn ei disgwyl yn Athen, cythriddwyd ei ysbryd ynddo wrth weld y ddinas yn llawn ei linod. Gan hynny, ymresymodd yn y synagog ar Iddewon ac ar rhai oedd yn addoli Duw, ac yn y sgwâr bob dydd a phwy bynnag a fyddai yno. Yr oedd rhai o'r athronwyr yn Epicwriaid a Stoiciaid yn dadlau ag ef hefyd, a rhai'n dweud, beth yn y byd y mae'r clebryn yma yn mynnu ei ddweud. Meddai eraill, a mae'n amddangos ei fod yn cyhoeddi diwiau dieithr, oherwydd cyhoeddi'r newydd da am Iesu ar atgyfodiad yr oedd. Cymerasant afael ynddo, a mynd ag ef at yr Areopagus pan gan ddweud, a gawn ni wybod beth yw'r ddysgeidiaeth newydd yma a dreithir gen i ti. Oherwydd yr wyt yn dwyn i'n cliw ni ryw syniadau dieithr. Yr ydym dymuno cael gwybod felly beth yw ystyr y pethau hyn. Nid oedd gan neb o'r Atheniaid na'r dieithriaid oedd ar ymweliad ar lle amser i ddim arall ond i adrodd neu glywed y peth diweddaraf. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus ac meddai, bobl Athen,
a rwyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn dra chrefyddgar, oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysegredig, cefais yn ei plith allor ac arni'n ysgrifenedig i ddiw nid adweinir. Ar hyn, yntau yr ydych chwi'n ei addoli heb ei adnabod, dyna'r hyn yr wyf fi'n ei gyhoeddi i chwi. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef ac yntau'n arglwydd nef a deiar yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef chwaith a dwylo dynol, fel pe bai arno angen rhywbeth, gan mae ef a'i hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl o'r cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar holl wyneb y ddeiar, gan osod cyfnodau penodedig a therfynau a'i preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw yn y gobaith y gallent rhywfodd yn balfalu amdano a'i ddarganfod. Ac eto, nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir y dywedodd rhai o'ch beirdd chwi, canis a'i hiliogaeth ef hefyd ydym ni. Os ydym ni felly yn hiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i air neu arian neu fain, gwaith, nadd, celfydd a dychymyg dyn. Edrychodd Duw heibio yn wir i amserau anwybodaeth, ond yn awr y mae'n gorchymyn i bawb ym mhob man edifarhau. O blegyd, gosododd ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder trwy wr a benododd, ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi ef oddi wrth y meirw. Pan glywsant am atgyfodiad y meirw, dechreuodd rhai wawdio, ond dywedodd eraill, cawn dy wrando ar y pwnc hwn rhyw dro eto. Felly aeth Paul o'i misg, ond ymlynodd rhai pobl wrtho a chredu, ac yn ei plith Dionysus, aelod o lys yr Areopagus, a gwraig o'r enw Damaris ac eraill gyda hwy. Felly ychwanegu Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd ein hael emyn sef 600, number 600, 600. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw, 600. Dewch cans mae presenoldeb Crist.
yn soni'n ein ac yn sŵn ac ysbryd yr emyn y ddolgar yna, fe drown ni at orsedd Duw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Da yw'n gerdyfron unwaith yn rhagor y bore yma o arglwydd gan glodfori dy enw di ac i ddiolch i ti. I ddiolch i ti fel ym mhob oedfa am ddatguddio dy hun i ni ymherson dy fab Iesu, goleini'r byd. A diolchwn i ti am y goleini hwnnw, a goleini sy'n gallu disgleirio trwy dywyllwch ein byw a'n bod ni, trwy dywyllwch ein byd ni, ac yn gallu creu gobaith lle roedd anobaith, a chyfle newydd pan falle welwn ni bod na gyfle, dim cyfle o gwbl. Almighty God, we come once more now to worship you this morning, to proclaim your greatness and to acknowledge your power over us, your loving kindness and forgiveness toward us. And we give thanks to you for that love and forgiveness, and to bring our prayers now of supplication and confession and praise to you. I ni'n diolch i ti o'r newydd am neges Iesu Grist, am ei fuddugoliaeth dros bechod a thros angau. Am yr efengil fawr honno sy'n sôn am gymod a chariad, am fyddeiant a thosturi. A diolchwn i ti am effaith a dylanwad yr ysbryd glân arnom ni, am yr ysbryd glân yn gweithio yn ein bywydau ni. A diolch i ti am gadarnhau'r addewidion yma o llyn a thrwyd y fab Iesu. Forgive us, Lord, that we fail to recognize so often your goodness toward us. And we so often misuse the gifts and opportunities given to us in the world. And we pray for our world this morning in all its needs. We remember perhaps particularly the situation in the Ukraine, only because that is part of on our radar, as we say. But there are many, many other places as well which need to be remembered in our prayers this morning. And we pray for your Spirit to work in the hearts of the leaders of our worlds, to see the foolishness so often of their ways. Ti sydd wedi cyroni ein byd ni gyda chymaint o bethau da. A ni o arglwydd sydd wedi dewis ffordd anghyfiawnder a thrais mor aml. Ni yn ein ffordd hunanol a thrachwantus o fyw. Maddau ni o arglwydd, maddau ni o'r newydd, ein difrawder, ein difaterwch ni yn aml. A pethau hynny sydd yn creu rwystrau yn ein perthynas rhyngom ni ein hunain ac yn enwedig yn ein perthynas a thi dy hun. Grant us now, O Lord, a time of peace and tranquility while we worship here together this morning. May we hear once more your voice and your words speaking to us through perhaps the singing of the hymns and the listening to the scriptures. Your words and voice speaking to us. And then let us leave this place renewed and revived by your Spirit. Your Spirit guiding us, supporting us, and encouraging us on life's journey. That journey on which we need so much support and encouragement so often. I ni'n gweddio dros dy eglwys yn y lle hwn, yn gweddio ar i ti ein cynnal ni,
Ein hadfiwio ni, ein cryfhau ni, ein cynorthwyo ni fel eglwys. Ac yna dy eglwys di yn fyd eang i rhyngu dy fodd di. Fel ym mhob oedfa i ni meddwl am ryw rai sydd yn mynnu lle yn ein defosiwn. Ni'n meddwl yn arbennig y bore yma siwr o fod. Wedi clywed y newyddion trist am farwolaeth Idwal. Idwal Lewis yr wythnos hon, dim ond ychydig o fusoedd yn unig ers colli i briod annwyl Ann. Ac i ni meddwl am y teulu yna nawr, am Sara a Rob a'r teulu, yn ei colled ac yn ei hireth. Ac wrth gwrs, i ni meddwl ar ddiwedd yr wythnos hon byddwn yn claddu i gweddillion a'n chwaer annwyl Rhiannon, oedd mor ffyddlon yma yn yr eglwys hon ar hyd y blynyddoedd. Ac i ni meddwl am ei theulu hithe, yn ei colled a'i hireth. Ac wrth gyflwyno pawb nawr sydd mewn angen, i ni'n cyflwyno ein hunain hefyd i ddofal ac yn gweddio ar ei ti ein cynnal yn cadw ac i'n harwain yn cyfarwyddo ni ym mhob peth. Ac i ddefnyddio ni gyd i ddibenion mawrion dyd y hun, a mae'n bod yn dod yn y difar yn enw Iesu ei hun, ein ffrind a'n gwaredwr. Amen. Ein tad ar hwn o'i tan a nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled a dair nas, gwneler dawallus, megis ananef, felly araddau ar hefyd, daro i ni heddiw, ein bara, ein addiol. Amaddau ni ein daledion, fel maddaiwn innau un daledwyr, ac nac arwain ni i brofed i gaeth, aeth i'r gwared ni ragdrwg, canis ail o ti, i wadair nas ar nerth, ar gogoniant, anoes oes oer. Wel, croeso cynnes iawn i aelodau a chyfeillion i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members and friends to our service. A diolch yn fawr i'n gweinidog am ei arweiniad a'i gynadwri sydd i ddilyn. A hefyd i Paul a Manon am ei deuawd hyfryd ar yr organ a'r piano. Diolch yn fawr. Bydd dosbarth Beiblydd am hanner awr 4 heddi ac oedfa hwyrol am 6. Next Sunday, our services will follow the usual pattern
of 11 and 6 with Rob in the pulpit and a Bible discussion group at 4:30. A fel arfer, dydd Mercher ym hanner dydd, bydd oedfa fer yn y neuadd islaw. And to follow the midweek service this Wednesday, there'll be an organ recital at 1:05 with Simon Williams performing, and he's reputed to be one of the best organists in the country. He's the director of music of St George's, Hanover Square. Gan ein bod yn nesu at ddiel Gwyldewi, mae oedfaon arbennig wedi cael ei trefnu. Ar Chwefror y 7 ar 20, bydd oedfa Gwyldewi Ecyl gyda'r capeli Cymraeg yn dod ynghyd at ei gilydd yn Clapham am 3:00. The joint chapel's St David's service will be in Clapham on February the 27th at 3:00. And then there will be no evening service here on that Sunday. Byddwn ni'n cynnal ein dathliad o'n hoedfa Gwyldewi yma am 11 ar Fawrth y 6. A bydd cino syml o gael cennin a bara a chaws i ddilyn yn y neuadd. A bydd cwr Llundain yn cyfrannu'r oedfa, so croeso cynnes i bawb. That's on March the 6th at 11:00. We'll have our own St David's Day service with a traditional lunch of cawl, bread and cheese, and an opportunity to socialise, to follow downstairs, and everyone is welcome. Now, with an event like that, we would appreciate your assistance to prepare for it. So if you feel you could help to set up on Saturday afternoon, or by making cawl, baking some Welsh cakes or bara brith, or by helping to serve and clear up, please let Marian, Lynn or me know. Gwaith tîm yw e, ac fel arfer, ni'n mwynhau'r profiad a cael tipyn o hwyl hefyd. Bydd cyfarfod diaconiaid nos Fercher sy'n dod am 6:00 ar Zoom. That's the next deacons meeting this Wednesday on Zoom at 6:00. Cofiwch ddod lawr i cael te a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do join us for tea and fellowship downstairs after the service. Ac yn awr fydd yn ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Roddion a ddagwn i ti ar glwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gason oedd y sgwr, yn y llawen a gnawn a'n haddineb anghyd, tystiolaeth i ti yn y byd. Os allai danlinellu, dim ond 2 o goeddiadau an fyna i sôn am ddydd Mercher ar datganiad organ i ddilyn. I've been saying for a few weeks, reputedly one of the best organists in the country, on a par, of course, with our organists, yeah.
Yeah, each one of them. They're all excellent in their own right. But Simon is certainly a top-class player, so please come along. You won't be disappointed, I'm sure, on Wednesday. Ac yna, gan edrych ymlaen at y seithfed ar 20 draw yn Clapham, fel dwi'n gweud yn aml, mae enw da gyda ni am gefnogi popeth yn dyfe, ac yn mynd i gefnogi y pethau undebol. Felly, dewch yn lli, os gwelwch yn dda, chi falle sydd yn teithio, falle bydde ar eich ffordd, os ych chi'r de, bydde ar eich ffordd adre i alw heibio yn Clapham ar y ffordd am 3 gloch. Ac Evan Morgan, wrth gwrs un o blant Cymru Llundain, one of our own London Welsh, Evan Morgan, Wood Green, Gint, and now, of course, the Minister of Salem Canton and the Llywydd y Gymanfa Gyffredinol. He is the President of the Welsh Presbyterians for this year. Felly bydde fe'n hyfryd o beth i gefnogi Evan draw yn Clapham. Felly, heb rhagor ar yn rhan i fe, un ni i ganu 154, 154, cerddwn ymlaen i'r yfori, chwifiwn faner yn y gwynt, seiniwn glod am y gafwyd am fendithion dyddiau gynt, a mae rhai fi am yn sefyll ac yn brwydro dros y gwir, seiniwn glod a cherddwn ymlaen. Geiriau hyfryd Peter Thomas. sefyll ac yn brwydro dros y gwir, sainiwn glod a cherddwn ymlaen. Ar ôl eu taith genhadol gyntaf, oedd Paul a Barnabas, ych chi'n cofio'r ddau yn cyd-deithio ei gilydd yn aml, Paul a Barnabas, ond nhw'n gwbl argoeddiedig o un peth. Taw bwriad Duw oedd i'r newyddion da am Iesu Grist i ledu
drwy'r holl fyd, yr holl genhedloedd. Ac y dylai'r eglwys fod yn agored i bawb yn ddiwahan, nid dim ond yr Iddewon yn unig. Yn debyg i beth, os ydych chi'n cofio beth soniais i am y ffynon wythnos diwetha, ar agor i bawb yn ddiwahan, nid yn unig yr Iddewon. And it's with this world mission, if you wish, this world mission in mind and the preaching of the gospel to the Gentiles, the non-Jews as well as the Jews, that we see Paul arriving in that great city of Athens. And I'm sure it was a great thing for him to arrive there at Athens. And where does he go? First of all, to where his heart is. He's a Jew after all. He goes to the synagogue. That's his first port of call, as it were. And he tries to reason with the Jews, as we read in verse 17, ymresymodd, I drial ymresymu gyda'r Iddewon yn y synagog. Wel, does dim sôn o gwbl am ei ganlyniadau gyda'r Iddewon. I ni ddim yn cael gwybod beth oedd effaith I bregethu arnyn nhw. Ond, yn rhyfedd iawn, mae gennym, diolch I Dduw, y bregethwyd ganddo. Neu chydig o grynodeb, siŵr o fod, mae'n siŵr gen I, wedodd llawer yn fwy na beth sydd wedi cofnodi yn y darlleniad yn actau, y darlleniad na darllenon ni ar ddechrau y gwasanaeth. And there's been a lot of argument over the years amongst biblical scholars as to whether it was actually Paul who preached these words, or was it Luke who put them into his mouth, as it were, when he wrote Acts. Well, do you know, to be perfectly truthful with you, it doesn't really matter. The fact that we have the words, that's the thing. Who preached them? It's not of of eternal importance. The fact that we have the message they contain, that's the most important thing. Ac I ni'n cael ambell I gyfeiriad, ond I ni, chi'n cofio yn y darlleniad gobeithio, ambell gyfeiriad cynnil at syniadau groegaidd ac ambell ddyfyniad o feirdd groegaidd hefyd. Ond at ei gilydd mae'r bregeth, mae'r cyfan oll yn seiliedig ar y gred feiblaidd o un Duw yn unig, a hwnnw yn greawdwr pob peth. Paul's sermon starts with the creation. That's his first section. Then he goes on to the man not mentioned, as it were, namely Jesus, the man not mentioned, the man who came to judge the world. And in similar vein to the sermon that he preached in Antioch, it contains 3 sections. Have you heard of 3 points before? Yeah. There's no wonder I'm fond of my 3 points. If it was good enough for Paul, it's certainly good enough for me. Yeah? And then the last point, and I'll come to that at the end to keep you on your toes. Felly, yn gyntaf, mae'n cyhoeddi y gwir Dduw, yr unig wir Dduw, the one and only true God. That's his first heading. Achos wrth gerdded trwy'r ddinas, os ydych chi'n cofio'r darlleniad, neu allwch chi droi eto at y darlleniad I ddilyn, wrth gerdded trwy'r ddinas, oedd wedi sylwi ar llu o allorau, ynddoedd? Allor i'r Duw yma, allor i'r Duw arall, a temlau gwahanol hefyd i'r Duwiau gwahanol. And in noticing all these numerous altars and temples, he says to the people of Athens, I perceive that in every way you are very religious. Yeah? That was a compliment. He starts with a compliment. It's always good to start with a compliment, especially if you're going to tell someone off in the next breath. But the one altar which grabs his attention, as it were, more than the others, the one that is inscribed to the unknown God, i'r Duw nid adweinir. Nawr, doedd Athen, fel wedi sôn yn barod, oedd e ddim yn bring o ddiwiau, oedd digon ohonyn nhw.
oedd gan bob diw ei enw, ei gymeriad unigryw, ei swyddogaeth, fel chi'n cofio diw Rufeinig, a byddu hyn llall ac arall. Ond roedd yr arwydd hon yn arwydd clir hefyd, fod athronwyr Athen hyd yn oed, yn ei holl wybodaeth, ei holl allu nhw, ond nhw'n teimlo hefyd, oedd rhywbeth ychwanegol dyn nhw i ddysgu am ddirgelwch mawr Duw yn doedd. Ond nhw ddim yn gwybod y cyfan. Doedd eu hathroniaeth nhw hyd yn oed yn ffili cwmpasu y cyfan oll at ei gilydd. Ond nhw ddim yn gwybod bopeth am Dduw nac am ddyn chwaith. And Paul says to them, what therefore you worship as unknown, this I proclaim to you. This is what I'm telling you. This unknown God, and he goes on to explain that God is so great that nothing created by human hands is able to contain him. Despite all the magnificent temples in Athens, I don't know whether you have been to Athens, including the greatest of them all, of course, the Parthenon, on top of the Acropolis, and dear me, isn't that impressive, if you've been there as well. The one true God couldn't even be housed within the confines of bricks and mortar. Not even the great temple in Jerusalem, the Holy of Holies to the Jews. God wasn't confined just to the walls of the temple. A chymod, onid dyna beth sydd wedi achosi gymaint o drafferth i ni yng Nghymru yn enwedig. Ond nid yn unig, cofiwch, i ni ddim yn wahanol i unrhyw genedl arall. Mae hynny'n digwydd ym mhob cenedl am o'n i. Capelyddiaeth, ynddo fe? A chariad ac ymrwymiad a thairngarwch i adeilad. Adeilad yn unig, nid i eglwys Iesu Grist. And as fond as I am of our old chapels and buildings, it's not the bricks and mortar that we should be worshipping, or shouldn't at least. And then secondly, Paul proclaims the one true God is the creator of all nations. That's the thing. No one nation could claim ownership over God, or could boast in a vaunting way that they were the chosen people of God. Dyna oedd cred yr Iddewon wrth reswm yn yr Hen Testament, ac yn sicr mae Duw wedi bendithio nhw yn arbennig fel cenedl. Ac oedd yr Atheniaid hefyd yn ymafrydu, ond oedden nhw yng ngwychter eu diwylliant nhw fel pobl. But all of this pride on the part of the Jews and the Athenians of being the chosen people, a cut above the rest, as it were. It was a kind of false pride. Pride in the wrong kind of thing. Everyone has been created by the same God. That's what Paul says here. And echoing Jesus' words, of course. Nid grym milwrol, na diwylliant, na hanes, na thraddodiad sy'n gyfrifol am dynged cenhedloedd, ond bwriad ac ewyllus Duw. Dwi'n dwlu ar eiriau George Rhys Prestatyn yn ei emyn, gwagedd yw pob bri a llwyddiant, lle ni fyddo crefydd fyw. Mae'n gweud, ofer addysg, na chi ddweud mawr, ofer addysg a diwylliant heb o leini ysbryd Duw. Mae mor wir yn dywe. A dyma un o adnoddau mwyaf sobreiddiol yn llyfr y Deyrhebion i bob cenedl dan yr haul, lle na cheir arweiniad Duw, bydd y genedl ar chwal, ond gwyn ei fyd y sawl sy'n cadw cyfraith ar arglwydd. A nation without God's guidance is a nation without order. Happy is the man who keeps the law of God. And the one true God here also who placed in the hearts of the people the desire to search for him. And throughout the ages, mankind has been groping around, as it were, in the darkness and failed to see him, although he's been there all the time, close at hand, as Paul says in the reading.
He's there. Mae Paul yn dyfynnu geiriau gan ddau fardd groegaidd i gadarnhau i bwyslais ar agosatrwydd Duw. Oherwydd ynddo ef, medda fe, yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. In him we live and move and have our being. And Paul's third heading, after proclaiming the one and true God, and that one and true God as the creator of all people and all things, it is called to repentance. Edi feirwch, edi farhau, to repent. Nawr, roedd canlyniad ac effaith y bregeth hon yn bach yn gymysg. The results of this sermon, not this particular one, but Paul's, but perhaps this one as well, were mixed. The results were mixed. Gwawd ar yr un llaw, scorn and ridicule. I hope that won't be the case this morning. On the part of the Greek philosophers, scorn and ridicule. Although they believed in the immortality of the human soul, they couldn't grasp this concept of the resurrection of the body. That was too much for them. They couldn't believe that. Yn eu tîb nhw, carchar yr enaid oedd y corff, a marwolaeth oedd yn ryddhau yr enaid i fywyd, i fwynhau dedwyddwch y byd ysbrydol am byth. And the reaction of others, of course, was to wait, i oedi. And we read in verse 32, we will hear you again about this. Cawn daw rando ar y pwnc hwn rywdro eto. A gallai hynny, wrth gwrs, fod yn ffordd gwrtais iawn, war y teg iddyn nhw, ffordd gwrtais iawn o wrthod y neges, ynddo fe? Neu o osgoi gwneud penderfyniad, lle mae llawer wedi gwneud yr un peth ar hyd y canrifoedd. Wrth gwrs, ar y llaw arall, gallai fe fod olygu hefyd fod gan rywraidd diddordeb o ddifri yn y neges, ac o'n nhw'n awyddus i wrando arno fe rhywbryd eto pan o'n mwy o amser, falle, mwy o awydd gyda nhw. Gobeithio taw fel na oedd e, a fe ddethon nhw i gredu maes o law. But you know, Paul's mission to Athens, it wasn't completely without results, thank God. And some accepted. Only two are mentioned. Accepted and believed the gospel. And amongst them were Dionysius, who became bishop of Athens and was eventually killed and martyred for his faith. And he is today still the patron saint of Athens, and he's very, very highly regarded and revered by the Greek Orthodox Church. Gwawd, oedi, derbyn. Yeah, ridicule, waiting, or accepting. And hasn't that really been the story throughout the ages? A chymod mae'r un penderfyniad, mae'r un dewis ger ein bron ni y bore yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain a phob eglwys arall hefyd. I wawdio, i oedi falle, neu i dderbyn Iesu ar ei air. I dderbyn i osod ein llaw fach eiddil ni yn ei lawdra gwyddol e. Yr unig wir ddiw yma a greodd yr holl genhedloedd a'r diw hefyd sy'n ein galw ni i edi feirwch yn ei enw fe ac yn enw ei fab Iesu y bore yma. What will your answer be this morning? Because we have exactly the same choice as the Athenians had over 2,000 years ago. To ridicule, to wait a while. If you do, don't wait too long, please. Or to accept him at his word. Gobeithio'ch bod chi wedi gwneud y penderfyniad yn barod, cofiwch. A hynny gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd.
Emin 791, 791. 791. Un o ffefrynnau llawer iawn am hwnni. Geiriau Rhys Nicholas. Tydi a wnaeth y wyrth o Grist fab Diw. Tydi a roddais dim I flas ar fyw. Fe gydiais dynof drwy dy ysbryd glân. Ni allaf tra bwyf byw ond canu'r gan. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n bywio cau. Mae'r Halleluia yn fy enau di, a roddaf Iesu fy mawrhad I ti. 791.
Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Mae'r Hallelujah yn fe enau di, a roddaf Iesu fy mawr had i ti. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw a chymdeithas ei lan ysbryd ef i aros gyda bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.